Тут щодня відпочивають акерманці. Чутно дитячі голоси. Та помилувати око у цьому парку нема чим. Старі дерева, лави, що давно не бачили пензлика. Ну і, звичайно, дитячий майданчик, що потребує реставрації. Однак Олександр Баташан стверджує, що цю зелену зону Акерману можна врятувати та надати їй друге життя. Вже і ландшафтний проект. Зараз ми займаємося цим парком. Вот. На даному етапі ми робимо фонтан. За цим послідує озеленення участка вот этого полностью. Вот. Там будет у нас разных видов насаждения, вечно зеленые, там, плодовые. Вот. Как бы подготавливаем парк в тот вид, в котором он должен быть, чтобы здесь были люди, чтобы город как бы процветал. В планах також оновити ту частину парку, де розміщені атракціони. Где у нас были старые аттракционы, то есть как бы кое-что останется, то, что сертифицировано, то, что обслужено. А так планируется аттракционы новые завозиться, чтобы были там, чтобы как бы все было красиво. Вот. Сухие поросли, все вот эти вот деревья, ветки, это все будет срезаться, уничтожаться. Вот. Ну, в принципе, мы начинаем только с этого парка. В дальнейшем мы планируем и другим парком заняться. Виявляється, таку ініціативу проявило мало кому з городян відоме комунальне підприємство «Парк культури та відпочинку». Але, як розповідає Вадим Кесарчук, існує воно понад 10 років. На його балансі поки стоїть одна зелена зона міста – саме цей парк. Откровенно говоря, город никогда этим парком не занимался, этим предприятие не развивалось, денег на его содержание, на развитие предприятия не выделялось, поэтому обычно, если что-то происходило, происходило по инициативе, скажем, инициативных людей, которые что-то пытались сделать. Было два варианта. Значит, рассматривался вопрос закрытия данного предприятия как неперспективного и нерентабельного. Мені, відкровенно говоря, не сильно хотілося його закривати, хотілося його розвити. Як розповів заступник мера, у міськвиконкомі хотіли створити нове комунальне підприємство, яке буде займатися озелененням міста. Та ці функції запропонували передати до існуючого комунального підприємства «Парк культури та відпочинку». Зараз установа вже почала втілювати у життя перший проект, гроші на які надходять від спонсорів. Сьогодні ми вже бачимо, процес пішов. Исполком принял решение, дал добро и утвердил схему реконструкции этого парка, и люди уже работают. В ближайшее будущее, так понимаю, будут реконструированы детские площадки, будут реконструированы и построены новые павильоны. То есть в схеме все это предусмотрено. Будет в этом парке минимум два общественных туалета. Мы знаем, что проблема для города очень серьезная. Здесь будет минимум три фонтана. Вот первый, который мы, на фоне которого мы сегодня стоим. Там чуть дальше планируется... Значит, аквариум с живыми рыбами, и в глубине будет еще небольшой фонтанчик с горкой, с водопадом. То есть, в принципе, планы неплохие. Дай Бог, чтобы они осуществились. Я думаю, горожане будут очень довольны. Як обіцяє керівництво комунального підприємства та перший заступник мера, вже наступної весни парк ведуть в експлуатацію. А у День захисту дітей тут планують влаштувати велике свято для маленьких акерманців. А ось як ці ідеї та обіцянки будуть виконані, дізнаємось згодом. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Бесарабія ТВ.